Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabibiano sananan. Iman to na tumataros talun sa giyang kuto di tanu di ipamagusinam ito akitab. Makapantag sa giyang kuto mga pamuntusan o mga bandingan ni gira na di tanu di isasamilian sa mga bandingan. Masabara manguda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arafat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah sa Quiapo. Mabipiano sana na sa Quiapo. Aya mauga. Masya Allah, sa Iligan. Sa Iligan, mabipianosan. Alhamdulillah, mabipiadan. Alhamdulillah. Mapiadan, insyaAllah. Alhamdulillah. So, iman to, na aya po magusayin tanong, nagyang ko to kabenar o di na mga kabenar o mga ulama. Das akal kasu manusia umani manusia adi mamagintaw sang kai dunia na apian tun adin aklasya manusia na adin akabenarian kulagi dian a manusia malagid andaw aka muslim udi na kafir na adin akabenarian raka tamang ko binatang na adin akabenarian raka ino si iku mga muslim makapantag tanuron na pad sa mga alarak tanoy kabnar na gyang kai mga ulama tano na kailangan katukawan tano so kala iran kabnar kaan tano katukawi so kala iran ikipantag so isa ko mga ulama na miya aloy niya na gyang kutua o pamabuka so mga tao na talikudan niran so mga ulama di ran pamamakinagan so mga ulama na kasayanan niran sa mga binatang sa iku kapapagintawiran. Makasayan tanong sa mga binatang. Subhanallah. Ginan ni sabab asak tanong na kailangan kasabutan tanong mambus sa mga kabnar o mga ulama. Anto na ikabnariran rakatano. Sa manai ay pagaluin tanong saya, amyaloy sa agyang kaya doktor na pito-pito timan sa manaya. O giid na insyaAllah subhanahu wa ta'ala na adban ay pagumantan ron kapakaya kapapantagan sang kaya masatan man to. Alhamdulillah mapipiya kami sa yadan. Alhamdulillah. Na magpunta nun sa giyang kaya mga kabnar o mga ulama. Aya pagampaganay kabnar o mga ulama, mga bangsa ko mga pagariakan. Nagyang ko to ma'rifatu haqqil ulama. Kabnariran rakano kabenariran raktanu akatukawan tanu suka benariran upama na suma kabenar raktanu mga ulama nakabenariran pan akatukawan tanu suka benariran raktanu subhanallah ha ino to nakagiaan tanu kapanang gilai agyang kutua giyong kutua ayamanan yan na ipakarata iran giyong kutua mapterutan wa di mapia udi nanganinsan antano to kapanang gilai ka andin ni kato kawing ka ko kabnar o mga ulama na pakapi agyang kutua kapakipapantag ka ko mga ulama na isa na miya kapya o baso muslim mu'min mapaparatiyan ko Allah subhanahu wa ta'ala na ayaki pupantag niyang ko mga tao abiyantog Allah subhanahu wa ta'ala sang kuta Quran innama yakhshallaha min ibadihi ulama mata na yatito maklakang ko Allah subhanahu wa ta'ala na sa mga uripin yan ang mga ulama na isa na miya kapya-pya o baso mapaparatiyan ko Allah na tito miya kapya-pya din yan dikin dulu na ang ko mga ulama okay gina ni sabab kailangan nakatukawan ta kabenariran raktano katukawan tano so kabenariran raktano subhanallah ikadua naging kuta tahrimu ghibatihim kapaka haram o diikiran di kapamaganta Allahu akbar astagfirullah haram suka pamaganta korek
Ugaid na igira asiran imyatampar a pumagantaan ka na mas mala adusang kaon. Mas mala adusa ang mapapadalam sang kuta ka pumaganta kakiran. Wa ma'rifatu anna al-ithma al-mutarattaba 'alayha aw mutarattaba 'ala ghibatihim a'zamu min ghibati ghayrihim. Korek. Agi ayadin apya maganta ka inuto mas mala ikadustaan igira apya maganta ka na sa mga ulama. Nakagi ayadin apya maganta ka na sa mga tao ab kebubayan Allah Subhanahu wa ta'ala sumanga tao asalian ti Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumanga tao maawid ko agama tanu agama Islam sumanga tao akasasabapan sa kapag ditanu di kapakapagintaw sa mapi kapakapagintaw sang kai dunya na insyaallah Subhanahu wa ta'ala na sirampan ikasabapan sa kapapagintaw tanu sa kapipi ginawa sa alungan mauri gini sabab mas mala akadustaan o tao igira manuto ayapya maganta iyan na sa mga ulama inos kanuna pananggilin nyo miya kadak liman to sa mga tao bata dilaborong ko mga kangudan tabita miya kadak liman to sa mga tao adan katuan kakiran ada tadatiyan sa ulama subhanallah ada tadatiyan sa ulama uding kapag dati sa mga ulama asiran imaawid ko agama asiran ipkubabayan Allah asiran imarani ko agama tanu agama Islam anta ipagadatan ka inugina ni kadidilikad wagyang kaya kapumaganta at tanurun kasiran ipinakamaran ni ko Allah subhanahu wa ta'ala siran ilabi ang makatutuko ko agama tanu agama Islam siran ipapamangduor katano lagi diyan mambu na o pamamarata kay parangay ko sa lakaw ang mga tao ibarat yan marata kay parangay ko sa lakaw ang mga tao na das akal kap kadusa karo o gaid na amay ka aya pratarata nakasumbel aloks ka na mas malao to kadustaan nalagid man buaya lagid man buaya ibarat na yang maganta ka si doktor sa medicine piya maganta ka si doktor sa medicine miya dusa ka piya maganta ka o gaid na upang makaaya pamaganta ka na gyang kuta ulama gyang kuta doktor sa sharia o di na ulama na mas malaki kadustaan adisukya pamaganta ang kaki doktor sa medicine. Siya tano na kailangan nakatukawan tano tuwa mas malabas ikadustaan igira ayat tano di mapamaganta na sa mga ulama. Ilidas tanoron Allah subhanahu wa ta'ala kami kadak liman tuwa kasimata si isa social media akan na bamataga anta agyong kutap kailayta kapure na gyang ko to adiran ikambasa iko mga ulama sa mga ratabasa subhanallah piya makalakala ka mga tao upang makakampatag siran ng kapataya di siran makatubat ko Allah subhanahu wa ta'ala na dili kaduso kapatiran ikatlo tahrimul istihza'i bihim subhanallah haram ubang kasiran di sudia melagid antawa ka sa iko sifat akiad na kiran Allah subhanahu wa ta'ala o di na sa iko mga karibatan niran di ka pa kay ubang kasiran di sudi aya pan uba sabab sa giyong kuto akiad na Allah subhanahu wa ta'ala ibarat yan na masasadir o di na nganinsan na aya pan uba gyuti isudi ikaw subhanallah way din kasudi na haram na mas haram agiyong kuto ayab sudiin ka na sa mga ulama ikapat ami alusaya na at-ta'athuru li mautihim bal li mardihim subhanallah padsagyan ko to mga kabnariran na kailangan magdam ka agiyang ko to kalairan iarga aya ka kagdamang garo na amay ka mawafat siran na pagkarata ginawang ka mawafat sa ulama pagkarata ginawang ka andi sabab nakagisabab sa gimo ta kagdamang ka ko kaimportantiran ang mga ulama pagkarata ginawang ka o di na bal limardihim o di na mararata ginawang ka sabab sa giyang kuto kapakasakitiran na ginanipteroon adin kapakagdam ka si iko kaimportantiran si iko argairan ad na kipapantagiran raka okay lagi sira no pamaw kebubayan ka kumakaadin masakit so ay manan niya na masakit so kebubayan ka masakit so loks ka masakit siya maka masakit si inaka palawal turumbu pawatan ng Allah subhanahu wa ta'ala na masasakit mambu ginawang ka subhanallah
Nasaka mo tumambus sa mga ulama, igira man ito adna miya fatkiran, na pkilay tano sa mga ginawa tano, agyunguta kapaka, ginguta kakarata ginawa tano, o di na ginguta igira apkasakit siran na kakarata ginawa tano. Ay katawan tano, o pa makamadasiran, o pa makamawafat siran, na kanabasiran bu imya wafat kami pragsiran naging kutua ilmu amya paganadiran akasasabapan sa kaliliwa na giraktano ang mga bangsairan. Subhanallah. Ikalima, akab na rin. Ad-du'a'u lahum. Ad-du'a'u lahum, naging kutua kipamangningsiran sa mapia. Kipamangningsiran sa pakadagan siran Allah. Sa giyang kay adunya na upamakaad na pinakamalaisangan sa iko kapapagawi di ko agama tanagam Islam na sa mga ulama. Siran ni pinakamalaisangan. Sa iko kapapagawi di ko agama tanagam Islam. Eno kailangan alalayon tano siran mambudi mi pamangani. Taufikan siran wallahu subhanahu wa ta'ala, pakadagan siran wallahu subhanahu wa ta'ala, pakasabaran siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Imanto na mas kailangan o ulama agyong kutua kapakandekla ko kipamangnin kaon. Kami kadagaliman to mga rarati lalag. Miya kadagaliman to miya karaw mamuno sa ulama, miya kadagaliman to miya karaw mamranag sa mga ulama. La ilaha illallah. Miya kadagaliman to miya karaw di mamagita sa mga ulama. Ipamangnitan no siran. Asyapan siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Na di ibigay wallahu subhanahu wa ta'ala kung mga rarata ilalag, mga rarata ipamikiran ang kutwa palanwiran ko mga ulama. Ikanam, nagyong kutwa al-i'tirafu bifadrihim. Yung kutwa kakumpabli itano sa kapakalalabiran. Kakumpabli ang tano, agyong kutwa kapakalalabiran. Ad na kapakalalabiran. Na kailangan nakakumpabli ang tanong. Ibarat na siya kaya na kapakalalabian na may ganad sa ilmo. Nakakumpabli na ko to. Kagiman to na madaglag katunda ko mga tao, apyaw apawala. O lama, agyan kaya may papantagian, natigyan na di ako kakipagayon. Apya ka lang ulama. O pa man, kay pagayon na nakan. Ang masusupa kasusugan wallah. Nagyuto na sa ulama, itito ang makakakanal sa giyong utwa ayamanan yan na ilmo. Adin yan nun ayon na nagyong utwa ulama. Ibarat yan. Sa giyang kaya masa, na sumang ulama, na miyata ayon siran. Malagit sumang ulama sa Saudi. Agus mga ulama sa Pilipinas, agus so kadenden o mga ulama sa isa intero dunya, na miyata ayon siran a iganak pasin so kasembayang sa masjid. Malagit so bara Jumaa o di na di maata. Pagkagiraw man buagyang kaya mataga si Olo, subhanallah, la ilaha illallah, tabi tao. Diyamis kanu perhatian ng mga ulama, diyamis kanu perhatian ng mga doktor. Kaya tilikodan yun aswalay o Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illallah. Bas kay malay kalak nagumala perhatian di sa mga ulama. Nagumala ilmu nagukata oy ko agama tanong agama Islam. Allahu akbar. Di kailangan kakumpablian tano. Matangkad tano sa ginawa tano. Asiran na mga alasiran ilmu adi saktano. Ada makapamangadi sa ayamanan yan na lagi dukya pamangadiran. Ha? Na. Kailangan nakasabutan tanuanan. Ha? Ikapito, adamu tasarru' fi takhti'atihim. Ding kasiran di inggagaan ni makaribat. Ising kasiran. Di kasiran di inggagaan ni makaribat. Ribat kaki. Andin ni kailangan ako ayamanan yan na may to akatero yan ada kon makaayon piya karibat ka na siya nga pan piya karibat ko pagaring nga muslim o di na si kwad na danga yanon o di na si kung nganinsan ding kasiran pagpakaribata sa mag-agaan ay panubagyan ka iya mga ulama giyong ko to ayaman yan na mga ulama maiilay agyong ko to mga ilmu iran subhanallah lagi do mga ulama maanag sa mga ilmu iran maanag sa mga kapasangiran ko kaya paganadiran sa ilmu na ay panubasiran ni pa makaribatan ka sa magagaan malubulubud di no to kapakay okay na sagyang kay mga masa niya pasaduto sa inaloy niya saya na pada kaaloy tanong saya mga kabinar o mga ulama nagyong kutua kapagadati tanokiran pagadatan tanusiran dan niya saya maali pagadatan tanusiran si iko katero si iko kapakin dulu na
o miya ribat siran na pagadating kasiran din kanaba aya maanaw karibatan niran na banga siran di pagadati la ilaha illallah kagi ayad na tarim uno manusia na basta maribat sa ulama na dinyan pagadatan subhanallah na ikatlo ika pada kalitan saya ikasyaw nagyang ko to ali ko pagadati kiran nagyang ko to kabubayan tanusiran sa lagi dukap kabubaitan ko mga lokstano mga pagaritan agisa din sa kabubayan yan sa mga ulama na kokum aayadan akabubayan yan na so agamatan agama Islam ikasapulo moripurya kaaluitan siya nagyang ko to kaabang tanukiran pagabang tanusiran okay na si kumapya o kita pagabang tanusiran si kumapya o kita igiram yala lim siran pagabang tanusiran si kumapya o kita kanabang apaka kanabang kapaka o kita sa marata o kita oy ha na apya ginamu sa manay mi aluitan si isa gyang iya mga kabnar o mga ulama insyaallah na kaya susukudan na papagaloy na siya pananggila inyo ubak ano makasiyang kung mga tao adibudin malubulubud aka pamaganta niyan pamanay pamaninta yan sa ulama o di nakapanginsuayan yan ko ulama o di nanganinsan iptero niyan amarata nakapantag ko mga ulama pananggila inyonan kami kada kedak limanto bata di laboron sa mga kangudaan ada dan akipapantagun o mga ulama kami normal kiran sa mga ulama ha miya normal kiran sa mga ulama na sa mana apya siya tanabukya tagu isa diyan kahagi sabab sa lagi duba adan adisi idisemo ka adan adisi idisemo ka kau to Jin Mary ha mga demonyo tunap nagi mga katuruan na pada dinyo na natatago sa Ginoo mga lagi na mga tao dinyo na natatago sa Ginoo pakilain yung kirambeden aswaga matanagam Islam na kanaba di pagipentag sa marata sa lagi dudiran ni pagipentag balasangan ron Allah subhanahu wa ta'ala sama ada kelama pia pangninta amya kakuatan ron sandawan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh